Hnub no yog hnub vas thib 29 lub 10 hli 2021 na. Hnub no tuaj saib nyuj, tuaj saib cov me nyuam ntsuag nyuj na. Yog, yog qus luaj, zoo nkauj tas zog li nyuj no. Rog tiag tiag li na. Cov nyuam nyuj no, cov nyuam nyuj no tib cov ntsuag nyuj 2 xyoos 3 xyoos ntawd xwb na. Ho tus loj loj dub dab ntawm no yog thaj tsam ntawm 5 xyoos na. Tus loj loj dub dab ntawm no tab sis mas puv tiag tiag na. Caj dab thiab pob tw nraub qaum ces txheem nrees npaum nkaus pub hauv nkuaj xwb na tus loj loj no. Tus loj loj no thaj tsam nyuj thaj tsam 5 xyoos na. Ho cov no, cov no nyuam qhuav muaj 2 xyoos ntau xwb twb tsis tau txog 3 xyoos na cov no. Tab sis vaj zaub zoo zoo ces nws loj ceev ceev xwb na. Cov no yog ib tug loj siab ntshua. Tus daj no yog kom nto nto nyuj tuaj phab nyuj loj kiag na tus daj no na. Tab sis mas kub yuav tsis ntev heev. Tshuav ib tug pem no thiab, ib tug pem no los rau ob tug nyob saum no thiab. Thaj zaub nyuj ces tag nrho thiaj li pom no puag saum roob, puag saum no, saum roob sab nraud thiab na, los rau puag saum cov ntug hav zoov puag saud los li no xwb na. Tag nrho puag saum roob no thiab. Nyuj ces yeej noj tsis tag lawm, tim tej hav tsawb no los kuj yog thiab na zaub nyuj, tab sis mas tsawb ntau tas zog li. Tag nrho cov nyuj nyob hauv no yog muaj thaj tsam ntawm, cov nyuj nyob hauv no yog 10 tus na. Tab sis mas thaj zaub loj ces noj tsis tas na. Zoo nraug tas zog li. Los pom nag tas ces kub ces tshoom ntev tas zog li na. Yus ua daj yus. Loj tiag tiag na tus nyuj no. Qaib os lawm, pub qaib os lawm, pub qaib lawm. Coob tiag tiag lawm qaib os. Loj zom zaws li no na. Qaib txwv los muaj, qaib Hmoob qaib cuab los muaj. Coob tiag tiag lawm qaib os. Khiav pawg lug no. Tus loj tus me los muaj txhua lawm qaib os. Meb los tsis tau tas ua los tag nrho no ha. Coob tas tas qaib os. Cov puag tom tej tod tsis kam los noj qhov thiab, cov tom tom ces ntshai tsis kam los thiab. Tus zoo cas los muaj txhua qaib os. Puag tom xa nas puag tom liaj xwb no. Tuaj nyob puag tom liaj puag tom xa nas yug qaib. Qaib ces coob tiag tiag. Muaj, lub no yog tsev hoob xim na lub no. Lub hauv no yog tsev hoob xim nyob hauv. Thaum twg ntuj los los nag thauj tsis laib mov noj tuaj ces xim hauv thiab na. Los rau tom no. Ntawm no yog lub tsev zom pob kws rau qaib noj. Hauv no tsev zom pob kws. Ho lub sab pem yog tsev rau tsheb na, lub sab pem na. Tsev zom pob kws, tsev hoob xim, tsev tsheb. Lub pom pom nti tsob ntoo puag tom no yog txhab pob kws na. Cog ib txhab pob kws rau hauv pub qaib thiab. Nyob puag tom xa nas puag tom liaj yug qaib. Los ntawm no, ntawm no yog lub tsev nyob na, ntawm no na. Ntawm no yog lub tsev nyob, tsev tuaj yug qaib nyob puag tom liaj. No yog muaj ob lub sib toj thiab na. Lub tsev pw nyob sab tod, lub no lub tsev ua mov noj. Tom tej no los ntawm no, ntawm no yog tsev taws ntawm no na. Tsev taws, muaj noog tab sis lub noog no na. Muaj yug noog tab sis. Los rau ntawm tej no, saum tej no roob pob tsuas loj no, saum tej no. Nyob hauv taws tsua xwb, roob hav thaiv tag ces nyob hauv lub nrab na. Tej no roob pob tsuas loj saum tej no, mus saum tej no, puag pem tej.